Kabu hpa kamu kaja mungga ginra kaw na yawng ngwi pyaw ai manap ngu nna shakram dat ai law. Dahpawt gaw wenyi a asi mali rai nga ai, myit galu kaba ai ngu ai ga baw hte bai jawm myit yu yu ga. Chyum mungga hti na, Galati laika daw kaba 5 kaji 22, 23 hpe hti na, wenyi a asi chyawm gaw tsawra ai, kabu gara ai, ngwi pyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai, myit nyem ai hte tinang myit hpe hkang lu ai lam rai nga ai, dai lam hte hpe hkum lu na tara mi n nga ai. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Ndai gaw e, anhte myit galu kaba ai ngu ai gaw, wenyi a asi nambat mali rai nga ai. Ndai wenyi a asi, myit galu kaba ai ngu ai a ga si hpe myit yu ai shaloi e, hkam mana ai ngu ai lawm ai. Ngut jang e, aten galu tsinyam lama ma hpe e hkam jan taw nga ai, hkam sharang taw nga ai, ngu ai re. Ngut jang e, maga mi gaw ngang grin ai lam hpe tsun ai, gale galau n rai mat ai hpe tsun ai, n galai shai mat ai hpe tsun ai re. Ndai Karai Kasang gaw shinggyim masha ni yubak galaw mat ai kaw nna, shinggyim masha hpe bai mahku mara lu wa hkra, Karai Kasang a myit masin kaw e hkam mana ai myit, hkam sharang ai myit, shi a ngang kang grin ai hte masing galaw nna, anhte shinggyim masha ni hpe bai hkye la ai lam hpe hkrang shapraw ai re. Dai re ai majaw gaw, kasa Pawlu gaw shi hkum shi chye na ai. 1 Timohti laika daw kaba 1 kaji 16. Dai yubak kap ai ni hta ngai mahtang yubak kaba htum ai wa rai nga nngai rai timung, Hkristu Yesu gaw shi a matsan dum ai yawng mayawng, ngai yubak kaba htum ai wa hpe madun dan lu nna, htani htana asak lu la hkra, hpang de shi hpe kamsham na mara ai ni a matu mara kumla tai na majaw, ngai hkum nan chyeju lu la ni ai. Shi ndai sakse hkam ai lam re, ndai gaw yubak kaba htum ngu shi hpa majaw hkam la a ta, ngu jang e, Yesu Hkristu hpe kamsham ai masha ni hpe sa zingri ai lam gaw, Yesu hpe zingri ai re ngu chye na mat ai majaw, yubak kaba htum ai wa ngu na shi tsun mat ai. Shi yubak kaba htum ai wa rai nga ai rai timung, ndai Karai Kasang a hkam mana ai, hkam sharang ai, Madu Yesu Hkristu a matsan dum ya ai chyeju hta, shi kasa langai mi bai tai wa nna, masha law law hpe Madu a lam hpe bai tsun dan lu ai hpe shi chyeju shakawn ai lam rai nga ai. Shi a yubak hpe Karai Kasang hkam sharang kau ya ai majaw, myit galu kaba ai a majaw, shi ndai kasa amu bai lu galaw ai ngu hpe shi chye na ai. Bai na shi matut nna hpa baw bai tsun ai nga jang e, Timohti kaw shagun dat ai laika 2 daw kaba 4 kaji 2 gaw, dai mungga hpe hkaw dan nga u, du hkra ladaw ang ai rai tim, n ang ai rai timung, a shaja nga u, myit galu kaba ai hte sharin shaga ai hku yawng hkan let daru jet nga u, yubak madun nga u, shadut jahkat nga u. Karai Kasang a myit galu kaba ai lam Madu Yesu Hkristu hku na lu la ai ni gaw, shada da hkam mana ai myit, hkam sharang ai myit, myit galu ai kaba ai myit hte bai matut nna du hkra ladaw ang tim, n ang tim ngu gaw, katsi tim, kahtet tim, pyaw tim, yak tim, ndai lam hpe matut nna shaja u, ngu nna tsun ai lam gaw, myit galu kaba ai lam hpe hkrang shapraw na matu rai nga ai. Dai re ai majaw gaw, myit galu kaba ai ngu gaw, hpa n hkam sharang ra ai, hpa n hkam mana ra ai hkaw tsun ai n re. Ndai zawn re hkam mana ai, hkam sharang ai myit hte shada da dai ni anhte mung n-gun jaw hkat rai nna, Karai Kasang a tsawra myit galu kaba ai lam hpe anhte a asak hkrung lam hta gaw gap nna, masha wa hpe anhte matut hkrang shapraw let, anhte a ahkying aten ni jaw let, hkam mana ai hte shada da n-gun jaw shangang shakang hkat sa wa ga law, ngu nna dahpawt na mungga hpe ndai hte gaw hpung dim da ai, Karai chyeju kaba sai. nga.